Vous le savez encore une fois de plus que nous travaillons avec les slameurs fédérateurs, entre autres la bénévolence, dans le cadre de prôner la paix dans la grande région de Grand Lac. Et c'est sur la rue froide, un enfant rescapé, ballotté par les vagues des conflits, le poids du chaos sur ses épaules. Il a vu la peur, la haine dévorer des cœurs, senti la colère brûler comme un feu qui déchire. Le désir de vengeance grondait en lui, prêt à t'éclater, prêt à tout briser. Son slam et sa voix, son cri contre la douleur, contre la peur qui serre la gorge et la rage qui veut obscurcir son regard. Les éclats du passé résonnent comme un orage, mais il apprend à plier les tempêtes en elle, à dessiner des ponts sur les fissures du silence, à écouter le murmure rogner la lumière cachée. Mais dans ce tumulte, il choisit de ne pas sombrer, de ne pas se perdre dans la colère aveugle, de ne pas laisser la haine gouverner ses pas. Il freine ses impulsions, respire au milieu de la tempête, se rappelle que la vraie force, c'est de garder la tête claire même quand tout oscille. Chaque jour, il reconstruit son monde, brique après brique, souffle après souffle. Il cherche la lumière au-delà des cicatrices pour voir le monde avec un regard neuf. Croise, ça déraille. Les visages se froissent, les mémoires s'embrassent. Les guerres d'hier hurlent encore dans nos entrailles. Les pertes nous hantent, les cris nous nourrissent et nourrissent nos cases. Des décennies de sang, des dés, des chaos. On s'est mis à nous des volcans sous la peau. Alors un mot, un geste, un regard des travers, et l'explosion jaillit comme un orage dans l'air. Nos blessures ne dorment pas, elles parlent à notre place. Elles poussent nos colères comme on pousse une masse. Ce n'est pas fortuit, c'est l'héritage des cicatrices qui font de nos émotions vives des oracles factices. Ah, ça déborde, ça s'écoue, ça déborde. Les émotions s'installent au sommet. La raison tombe du trône, traînée dans la poussière, et les terrains se bloquent, la région se fige entière. Oui, quand l'impulsion, l'émotion prend la main, la colère devient langage, la haine devient refuge, et la vengeance, un faux courage. Quand les crises éclatent, on perd la tête, on perd le trace. Les repères fondent comme une neige au feu et les émotions montent jusqu'au visage comme une fumée qui cherche une issue. Et puis la peur prend place. Elle s'assoit dans nos cœurs comme une invitée imprévue. Elle chuchote à nos jugements et tout devient menace. Quand on est en colère, plus rien ne passe. Le mot devient des lames et les pensées se cassent. Quand on est confus, on confond la lumière avec de l'ombre, comme si la lumière elle-même ne savait plus par où entrer. Et dans ce moment-là, la peur s'infiltre dans nos décisions, comme une goutte de poison dans l'eau claire, et l'esprit brouillé fait des choix qui n'en sont pas dignes. On pense avoir raison, mais c'est l'émotion qui parle. On croit voir clair, mais on marche dans le noir, avec des torches de colère au lieu de lampes de paix. Et quand on se rend compte qu'on a été blessé pour rien, le mal est déjà fait, le regret ne soignera plus rien. Quand les crises éclatent, il y a cette panique qui nous pousse à réagir sans penser, comme si éteindre les flammes avec la main nue allait suffire. Mais quand l'émotion prend le volant, on finit souvent par foncer dans le mur. Alors, agir comment? Fuir, se cacher, haïr ou juste prendre une pause, respirer avant de répondre et choisir de ne pas ajouter du feu à l'incendie. Et puis... Non, les micros. Les sombres souvenirs des affres et de la guerre sèment dans nos esprits les grains de la colère. Quand le monde vacille au rythme des conflits, nos cœurs perdent la tranquillité. Ils deviennent indociles, emportés par les vents de ces jours funestes.
La peur nous rend fiers, la douleur nous conteste. On agit trop souvent sans prendre des reculs, cédant à l'émotion au lieu d'un plan plus lucide. Las, au lieu de l'amour, nous partageons la haine. Chaque blessure ravive une rage soudaine. Et nos cœurs en éclats réclament de venger les mal qu'ils ont reçus, sans vouloir discerner. Alors on frappe fort, dans chaque horizon on voit les coupables. On blesse les plus proches, on détruit les semblables. On isole nos peines derrière des murs trop lourds. Et parfois l'innocent paie pour calmer nos détours. Hélas, la vérité périt sous les déluges. Quand la colère juge et que la peur réfute, on s'accuse entre nous, on salit la raison. Et on croit au mensonge quand il prend les tons. La flamme ne s'éteint pas par une autre flamme. Éteignons nos colères par l'élan de nos âmes. Avant d'agir, que la modération guide nos esprits. Car pour tout jugement faux, des innocents paieront les prix. La crise due au conflit frappe à la porte. Elle n'est pas une visite amicale. Elle brise le verre et fait trembler les murs de notre avenir. Dans l'urgence ouverte, quand les ciels se déchirent, un vent de panique nous souffle, crie, réagit et conspire. Elle arrive sans prévenir, une impulsion qu'on n'arrive pas à contrôler, un stress qui s'impose tel une ombre qui s'installe dans l'espace de nos vies. La peur nous chuchote, regarde l'inconnu, c'est terrifiant. Elle déforme les faits et sème la terreur. Soudain, en pleine crise, nos esprits ne deviennent que des champs de regrets et de frustrations. Puis vient la colère. Cette étincelle qui veut tout consumer. Elle crie à l'injustice. Elle cherche un coupable à blâmer. Elle insulte. Elle cherche à tirer sur l'autre, qu'il soit un voisin, un frère ou une sœur. Et enfin vient la confusion. Se voile. Savez-vous, quand la guerre s'écoule et silence jusqu'à l'os, quand la crise bat son tambour dans la cage du cœur, les émotions s'élèvent nues, incandescentes, et l'homme chancelle pris dans ses propres fractures. Le cœur cogne trop fort, les mots s'échappent, la douleur distille son venin dans les discours, la peur s'infiltre, impatiente sous les paupières closes, et transforme la clarté en déluge sans aurore. Le peuple s'égare dans les marées des colères, le peuple s'abîme dans ses propres remous, le peuple s'illusionne, enchaîné à ses vertiges, le peuple s'épuise sous les... Nos émotions ne jaillissent pas du néant. Elles portent les cicatrices de nos histoires. La guerre gravée dans nos mémoires. Les cris perdus, les visages arrachés au temps. La violence d'hier nous traverse encore. Elle loge dans nos veines comme une écho tenace. Chaque perte, chaque tombe, chaque corps alimente en nous le feu que rien n'efface. Alors au détour des mots, des gestes, de regards, c'est dangereux. Ce qu'on porte en silence, le monde ne le voit pas. Des plaies ouvertes sous les sourires, des absents qu'on pleure encore, des cicatrices que la guerre a tatouées sur nos corps. Elle, cette émotion qui gronde en silence vient d'elle, des pleurs étouffés, des nuits sans paix, de l'enfant devenu adulte trop tôt, du Dans un royaume lointain, entre montagnes et lacs, régnaient deux rois, Buholo et Katui. Les eaux capricieuses causaient des ravages et le peuple s'est méfié. Buholo accusait Katui d'évoquer des incantations pour provoquer des inondations, tandis que Katui blâmait Buholo de stériliser ces terres par sorcellerie, alimentant ainsi des paroles teintées d'une haine croissante. Brûle tout aux alentours. Les cœurs s'égarent, la peur s'installe, la raison s'écarte. On veut justice, on veut crier plus fort, mais souvent, la colère nous pousse dehors.
De nos douleurs on fait des lois, de nos blessures aînées pour ayant et toi contre moi. Et sans comprendre, on alimente les flammes jusqu'à brûler l'innocent pour apaiser notre âme. Gilles, j'ai vu. Ces visages fermés s'aimaient enflammés. Tout croyait défendre et Everything changed when conflict erected walls, when the crisis shattered our most secure points of reference. Then reason faded, leaving emotions to reign supreme. Amid the clash of weapons and flight, our judgments became blurred, and our hearts, devastated, began to strike blindly. Memory offers me its velvet glove. Sur la rue froide, un enfant rescapé, ballotté par des vagues de conflit, le poids du chaos sur ses épaules. Il a vu la peur, la haine déchirer les cœurs, senti la colère brûler comme un feu qui déchire, le désir de vengeance gronde. Ô peuple de Grand Lac, écoutez le souffle ancien des terres qui vous berce, les murmures d'une histoire partagée, gravée dans le corset du temps, celle qui nous a vu naître et grandir, souffrir et espérer. Il souffle encore dans l'air lourd de matin brumeux. Ne laissez pas les chaînes invisibles de l'oubli vous séparer, ni la rancune d'un passé trop lourd de fardeau obscurcir l'aube d'un avenir forgé dans la lumière d'un rêve commun. Nous avons traversé des âges de feu et de sang, mais n'est-il pas temps de plier les fers de nos divisions pour forger l'unité d'une volonté?